Angang ni khanbagi asum tawbani. Wa yamna ngangdaba aido angang laknaribani khanbani atangna. Kanana di thazani. Asuk angang oiribi mangonda nungsi ihol poklamni haide. Adugi sumathakta kuidri nupi kainakhiba thamoi kaikhiba. Yamna maksingna nungsirubadi natte. Adubu kana amana mahakpu ignore tawbadi thaza mahakki haktaktani. Mahakpu ignore tawgadabi ani subilam lanbi kana amaso semgatningdre. Sakhenbi irang pubi kayagi nungsi chirol kayadi takidaba natte matam amada. Manada ignore tawkhibani sakhenbi mayamdo. Adubu itha thazadana thazana mabu adum mirairamnidi khankidabani. Khangnaruba kaubagi kol pairaktabada ngihak peludrabaso matam sangna kuinadi chatkide. Mabu kainare maga lapnare haibagi awaba poklude. Khangnarami kainakre loinakre haiduna leithokpa ngamlibasinadi asengba nungsiba leinade haibani anisigi marakta. Chahinaga yamna hanne adunadi machal kumkhali atangna. Thoibisi wa kaya ngangdabani mi luinadabani toina mamana haibani aduna mana amuk tumilisilabadi hena nungaikrarisu khanbani. Ice cream janingdro. Atangna wa yamna ngangba tawbaduda Thoibisu khajikti koiba phare khumlae. Janingde. Adudi kaidi janinge. Thoibi khumlakte atangna amuksu hangjilae. Kai jage habano. Thoibina fat khumlae. Mayang makoi. Kariye. Ngakna yengingai ha atuga nokthorakle. Thoibina amuksu mayang makoi chage. Atangna laknaduna. Ahidi mayang somda tinade. Kaide mayang makoi khoba bidoino. Mayang makoi haidi mayang makoi asengbadu nate. Che sangbado pink, white, yellow machu machu mayam yambado aduga yonbado. Adudi kaino aidi khangdene. Tu asise. Makutna thili gari thongnawdagi laptakni yoliba katan candy aduda. Atang khangnok noktuna. Imai asise mayang makoi. Mayang makoi kawe haibani ase. Lakna bahile. Kanana haiba. Akhoi tamachona sahai. Chena sahai. Dukan changbada mayang makoi piyo hairaso asi adum pire. Adudi isu ngasi amatang hairaga try tawba taridana. Gari thauringai mobile khinglakpadu yenglabada atang pisum khazuk sukchinai. Aduga call adu sat paikhatle. Hello. Asomdagi. Hello sir. Kidore. Sir, nupa khara laktuna hospital se makoi gi lamni. Layeng ba yaroi haiduna yetuna leiri. Mayam se makok loi ngaunari kamai tawne. Ay laknaba tawragi ngihak khamjinduna thamba yabri yengamo. Kol ka Thoibi do ansilae tapna haire. Thoibi. Thoibi yenglae atangna. Nanggi mayang makoido hayeng libirage. Nasigidi yumdoina thinbirage. Yaba natro. Asuk luraba tanpham adudasu lamlanbi magi yare yade haiba pakhum amadi taningloi. Maramdi khangde. Thoibi so. Hoi. Atangna Thoibi bu yumda thadaramli. Aduga hospital adumda lakle. Thoibina yumlomda mathanda changlakpaduda bimolana. Haima, nang da chawdi kadai de lehuraba. Ima, da chawdo thabak aruba malai na chatkre geta gedum. Phare. Kadai dadi koiruraba ngalline noina halaise. Iham koire. Karim leirak trabo ihang na hala dia. Aduna mathang leirese haye. Thabakto somda yam yetnara male. Hoi phare. Imaga punna muk chatlaga leiminaruba haidune. Nang imado phone tawrambani. Horen call back tawro aduga wari do sanaro. Hojikitine ngihak pothazaro. Hoi ma. Numitu tundun basu magi thamogi mabe maduga te thanabani. Aduna mamanaba pari hauduna lakle. Pari nairi. Ngasi namukne chelubuna thokchara azane. Ari nangse migi bitudeknaba thika paiba miro. Nahan muksu nangna chaga ngangbadani daw yajudo. Aduga ngasi namu kitawbuga chelubi sinabu. Nangmoinane hozik chelubi ama phangmonane saptuzani. Panjaru ahidane kumha yengzarage. Ngihak ngaibaga thoklakle nupi ama tundunba magi gari machaduda ngaduna famnambadudage chapyungna lepke. Parina ure nupido.
Wang chawi masamdo lengjum aduaida kaaga light brown color da sangi kuchu ngoro ngawi hangam mapal machugi fruit ama litli hikong machuda fanik ama setli black color gi khara wanglap toba slippers ama tongduna thoklakpado mitto pungthum thumi yengba gibu pen banai di haiduni gold color gi piktak toba gari siriba makhut oido khazit thangkatuna maithong macha aduda furiba kallaba yaklaba nungsagi mesabo ngakthok chalaklibadu ubada tondonba nokfet tawkhe nupi aduni yosilakpada parina solei phori nupi rosiba tondonba phayeng yenglei pari pha phangta tai sum phori nupi na metegi visual set pamanba haidi phazai habanida makhutna maraibak adwai phawba pukhallaktuna khallaga amukso tapna soli kanasu tahanda soiriko pari monangse nupi tunoi kayam kuirage ngaiba tondon ba mukso pari de yenglei pari ngangakna amuk tondon ba de yengsili pari na ko inu tondon ba gi mit yengduda amukso pa phangta dai privacy pa me ba pari sorry sajaro ayi loiko aswai de phamge thokre laptak lepki murum sonki nupi unari ni sadana ai buthan khakle phanba nate ina haidi mama nabi matoshu loina rodana ai ga piar semnaba salla pakhangi bu setabani single ibu karim nabani tondon ba lembi do ansilei asumna so haire nga oire lakpa lembina somda yanadaba ama leiba adugi khara thengdokre saunu ko aidi kiraga leiruba malure nate ko thazadida kamaina adu yam phazaraga tholei dudi his wari gadi ngahag amok tumin lene amuksu chap manana amuksu adudi anidu chap manana atumna torakpadudi khaknuk nuk thorakle limbina nanghana hairo nanghana oina hairo ne nanghana dum hairo mathang karam kanda la haino khangde aina lakning matamda lakpa yarabo yade tondon ba limbi da munna yengi adumna leineringai talaktani magi pocket yauriba mobile phone aduna ringking lapa lawthoktuna yengi mayambagi oirami sadadum paikhatli wahaiba nangjungai asomdagi hello bungo tondon ba mama na kapli mabu kaurakpaduda swailawi ima kidore nang tamudo bungo nangam talao ima do pham khangde ne ima tamu kidorage hospital da mi khana china ba yawi haiduna khamdok pa chalubani atuga asugapan yawi haiduna phone tawri ima do pham khangdre ima ayorage phone du kakthakli pakhatna lembi de yenglakpaga lembi so wa khangna chena ba tawro dudi yawbaga hairo khari do phasa na thawo oi pari lauke pari sutara duni yengle chena ba tawse pari su changlakle lembi da nok feto sile lembi su nogle nupa ani du su chatkre lembi su mayum da changkre numitu thoibina wangu baga bimola gi yumda lekhibana sinthoi su mathana khakta college lakpa takhibani ahan bada talli haiduna leithoklambado class absent ohenba pamdraduna lakle mathan khakta changlakpada luhen basu hek thainare luhen bana thoi sinthoi mangak fathai gale tamcha luhen banok mi haune sinthoi wa ngangfam khangde luhen bana sat haijile akhoi dom bisalei trabanina nangdi nungai pada leramani ne nungai mandana college lak nindrabani wahi du dano tombi do ngasi lawru doini asing baro tamcha hoini ado nangdi class yaroidro library changdoira changai absent oidana balakpani ahan bagi du khak yaroga handoini chocho dudi yaw thoro ado tamcha de haladoira hoi halagi oza du ngasidi laro heri aditi tamcha aisu changukhige luhenba manga khitang nomi sinthoi chatkhatkre punsiba chansalakduna sinthoi bu kori tawribudusu amok luhenbana lapna ure makhwang metuni yengkhe pisamani sukchinakhe punsibana sinthoi da punsiba kidore thoi
Thoibidi laktaba male. Oh, madu lakte. Moi papagi mamanaba manai haibagi laikhibane ada. Oh. Adudi dapan siba. Ai somo. Hoi hoi. Somda sanariba waridudi tadrabanina khoisaunare makhwang metuna soli. Khara kuini lisan gi tawbase yaroidori masi angangsi. Yumda handre sinthoi thoklakpa oina ngaire pung kharagi matung sinthoi na thoklakpada ure prop sangsimduna yam guina pung amagi class ne haide nangba sinthoi ngakna luhenba bu yenglaga tamcha yumda handre ba nangairamine kaileraga thabak le hairamdai paukhumduda sinthoi karino khalle luhenbaga tawduna magi garida punna lakminare mayum lambi dina tabi atopa nakal amada chatkibaduda ngakna sinthoi na luhenba bu yengduna lei luhenba su khange adubu midyengdugi paukhumdi birakte aina hangmadi khumdi pung amagi class hairamlaga pung ahum taraga thokleise nupa unarubra class to loiba phau yauraba luhenba tuminamuk laikhre gari khamle kumtharakle aduga akoibaduda asum yengi anima sinthoi na tamcha Sitalai se kaigino ngayakso koiruba ya hebagi lakpani koiminaba yaba midi letraba aduda nangoina taraba sinthoi luhenbada sum yengi luhenbana mafam se fazadra sinthoi nuksitna humduna puthorakpa masai kharado makhutna khumkatli aduga tapna su khummi phase garden nate lagliba achikpa nuksit nuksa marang kaina phangba mafam amani nakanda lambi matai aduda lei pambi ama hoduna lesa tamlibadu ubada sinthoi changsinduna haigumnadana tamsa mafam se yam phase luhen masu changsilakduna asengbro sinthoi na phasaraba aying matana yomlaba mafamse nuksiba masu phawal lesada luhen bana nokfet tawi aduga tapna haire adudi phasabagi horakpham nuksibagi suitinpham nangsiba mafam asida chanaba mafam asida chanariba nangegi nuksi wari gi horakphamsu mafam sida oihilase sinthoi ingangak na yenglaga lei luhen basu sinthoi gi manakta khragi hena changsilae piktak tawba khutsa atubu paiduna mana ngasa heklakiba piktak tawna fasaba angawba machugi singare adu sinthoi gi makuta pahelae punsi gi wina nangbu sinazabagi ayabada nangni famda bibiro nangi mapu banjaba khutsa sigi mapuda aibo ihanbi lehrang masalabadi khoimu nanganglapa mahusani nangjasanu aduga matuna na kongoi chindanaba otna saba malini adubuna aibo ibagi ayabada nangni famda sinabi nangi punsigi ngaklo aibo ihanbi ngasi aina na famda sinariba singari sigi mahut nakhutni lingjaba khondo baringna ingak tahuktuna singari gi laman singba saktuna nangna aigi nakta lekta leibiyo sinthoi tamcha nangbo tamui singna nuksi phongdokre ngasidi kuinadagi karamba mikupta haiba ngamgani khanna lona thamjarakpa magi thamoi nungi thairida yaukhiba mayekto chinba lana paithorakle kana amagi napada yaujringai nuksibigi napada mantra sonbagum solare nuksi mantra